ሰላም ሰላም ክቡራት ተዓዘብተይ፣ ከመይ ቀኒኹም? ደሓን ዶ ቀኒኹም? ሰላም ቀኒኹም ክትኮኑ ተስፋ ይገብር። እሞ ሎማዓንቲ ኸዓ ሒዘልኩም መፅየ ዘለኹ ፍልይ ዝበለት እያ። ምኽንያቱ ሽዑ እኳ እየ ከቕርባ ሓሲበ ነይረ፣ ግን ሓጎሰይ ምቁፅፃር ስኢነ ክብል ይኽእል እየ። ብጣዕሚ ካብ ዓቕመይ ንላዕሊ ኮይኑ ማለት እዩ። ርኢኹማ ትኾኑ ኢኹም ኣብዚ ናይ ወደይ ቻናል። በቃ ብጣዕሚ ዓቢ ዓቢ ነገር ጊፍት ስለ ዝሃበኒ፣ በቃ እቲ ናተይ ስምዒተይሲ ምቁፅፃር ስኢነዮ። በቃ ኢቭን ደው ንኽብል ወላስ ከቢድኒ፣ ነብሰይ ፈጥፈጥ ፈጥፈጥ ፈጥ ኢልኒ። ብጣዕሚ ዘይተፀበኽዎ፣ ንዓይ ካብ ገዛ ዘውፅኣኒ ኣብ ሬስቶራንት ከምስሓና ምሳሕ ክንምሳሕ ኢልና፣ ኩሉ ግዜ ማዘርስ ደይ ክኾን ከሎሲ ምሳሕ እዩ ዘውፅኣና፣ ምሳሕ ይወስደኒ ሬስቶራንት እዩ ነይሩ። ሕጂ ከምኡ ኢሉ ማለት፣ ሕጂ እቲ ንኸዶ ንቦታ ከይትፈልጥዮ ኢሉ፣ በቃ ቻለንጅ ክገብረኪ እየ ኢሉኒ። ኣነ ሕጂ ፈፂሙ ኣብ ኣእምሮይ ኣይነበረን። ቻለንጅ ክገብረኒ፣ ቪድዮ ክንሰርሕ፣ ናበይ ከም ንኸይድ፣ እንታይ ዓይነት ሬስቶራንት ትፈልጥዮን ኣይትፈልጥዮን ኢሉ ገፀይ ሸፊኑኒ። ኣነ ከዓ ብኸምኡ ኣሚነዮ፣ ሕራይ ኢለ ተሸፊነ ገፀይ ወፅየ ደገ ማለት እዩ። ኣብ ደገ ምስ ወፃና፣ "ካብዚ ጀሚርካ ዲኻ ትሽፍነኒ?" ምስ በልክዎ፣ "እወ፣ ናበይ ከም ንኸይድ ከይትፈልጢ ኢለ እየ። ንየማን ፀጋም መጠዋወይ ስለ ዘሎ ውፅእ ምስ በልካ፣ ከይፈልጥ ኢሉ እዩ" ኢለ ስታይ ኮይነ ማለት እዩ። ኣሚነዮ። እንዳኸድኩ ከለኹ ግን፣ "መኪና ክትድይቢ ኢኺ" እንዳበለኒ ምስ ከፈተኒ፣ እታ መኪና ኣብኡ ፀኒሓ። ብጣዕሚ ከምቲ ዝረኣኹሞ ማለት እዩ፣ ልዕሊ ዓቕመይ ነይሩ እቲ ሓጎስ። ኤኒወይ፣ ሕጂ ብሓደ ኮይንና ክንሪኦ ኢና። Before we get into this video, I just want to wish every single mother out there, especially single mother out there, happy Mother's Day. Thank you to every single mother out there, you know, putting food on the table for their kids and for their family. Yeah, thank you. Thank you. ንኹለን ወኪለ፣ I really don't even know where to start for this video, man. If you guys don't know, my mom been a huge part of my life and one of the only person that really supported me from the jump. Today's Mother's Day, and every single Mother's Day, I always dream buying my mom her dream car. But, you know, sometimes, you know, I'm young, you know what I'm saying? Sometimes I don't have the funding. For the last 6 years, I've been saving up money to buy my mom a dream car, and today's the day I'm finally gonna do it. To give you guys a little backstory, I'm very proud. I'm very happy. ክገልጾ ኣይክእልን እየ። በቃ እቲ ሓጎሰይሲ ወላ ክሳብ ሎሚ ምቕናየይ እውን፣ እቲ ሓጎሰይሲ ኮንትሮል ክገብሮ ፈቲነ ቀንየ ማለት እዩ። በቃ እቲ ሓጎሰይሲ ከምዚ ሕልሚ ኮይኑ ይስምዓኒ ማለት እዩ። ብጣዕሚ ካብ መጠን ንላዕሊ እየ ተሓጒሰ። በቃ ክገልጾ ኣይክእልን እየ። ንቐጽል። And always supported my vision, even starting out, like, when nobody believed in me. She always told me, "Do what's best for you, do what's gonna make you happy." And when I told her I wanna be a filmmaker, the only thing she did was support me. She even bought me my first camera using her credit card. I don't really know what that meant. ያ፣ መጀመርያ ካሜራ ኣነ ገዚአሉ፣ ካሜራ ግዝእለይ ምስ በለኒ፣ ዝኾነ ኣይኣብዮን እየ። ሓቂ ንምዝራብ፣ እዚኣ ክገብራ፣ እዚኣ ክፍትና እንተኢሉ፣ ይገዝኣሉ እየ፣ በታ ዓቕመይ ማለት እዩ። ብጣዕሚ ጽብቕቲ ካሜራ ገዚአሉ፣ ዝደለያ ማለት እዩ። ከም ዓይቢ ገይረ እየ ማዕሪኡ፣ ማዕረይ ዝሰርዖ ማለት እዩ። ንሱ ዝመረፀ እየ ዝገዝእ። በቃ ቤስት ባይ ንኸይድ፣ ንሱ ዝመረፃ፣ ኩሉ ግዜ ኣብ ጉግል ገይሩ ይርኢ እዩ። ኩሉ ይርኢ። ሽዑ እዚኣ ደልየ ይብለኒ፣ ከድና ንገዝኣ። ዝደለያ ማለት ወላ ላፕታፕ ድዩ፣ ካሜራ ድዩ፣ ዝደለዮ፣ ካብ ሃይ ስኩል ከሎ ጀሚሩ ማለት እዩ። ስለዚ ንቐጽል። Then, because I was so young, but looking back at it, that really changed my life because it really opened my eyes that, you know, anything is possible. And she really showed me that I could chase my dream by buying me a camera and letting me be creative with my ideas and my vision. So moving on, when I got to college, I needed a car. I didn't have a car for a year or two, and she asked me if I wanted a car for college because she knew that I was taking the BART and the bus to go to school, go to work, and I was like, "I don't think I need a car. I think you should get yourself a car," because she had a 1999 Saturn car, which was very old, and I wanted her to get her own car, but instead of buying her car, bought me my first car and gave me the opportunity to really chase my dream and use the car to really advance my craft and actually go to work, go to video shoot, go to a lot of places, and without a car, I wouldn't have done any of that. So for 5 years, my mom had never had her own car. She always been using my sister's car, my car. And I think today's the time I really, you know, buy her own car. And I finally have saved up enough money to buy my mom a car. She always loved SUVs, big cars. So today's the day I'm actually gonna buy her SUV. It's time to show my appreciation for everything she has done for me and always, you know, supporting me, even with YouTube, you know. She always, you know, be in my videos. You guys know, you guys see her in my videos all the time, you know, smiling, laughing, and doing anything for me, you know. So it really means a lot, you know. I appreciate you, Mama Jibar, from the bottom of my heart. And I hope you enjoy this gift. And I wish every single mother out there happy Mother's Day. Keep striving to be the best mother you can be for your kids. Alright, y'all, as you can see, I'm driving right now. Today's a day where I'm gonna go to the dealership, car dealership, to see what kind of cars they got. To give you some context, I've never ever bought a car in my life, and I don't know what the process is like or anything about cars. So I'm gonna just, you know, go to the dealership, see what they say, and check out some cars. My mom likes SUV, like I said, so we're gonna check out some SUVs, and hopefully, you know, we can walk out with a car. Right now we at the dealership, as you can see. Hopefully, you know, we could work on this deal. If not, you know what I'm saying, we're gonna look for another car. This is very complicated. I didn't know buying a car was this complicated, but, you know, it's a learning process and becoming an adult slowly but surely. So as you guys saw, I've been looking at cars, like, for 2, 3 weeks, and I don't know why, but I never knew buying a car was that hard and difficult. A lot of dealership I go to, you know, they look at me like as African American. They don't think I'm serious. They don't think I have the money to buy a car. After doing a lot of research, this is the car that I decided to go with, and I think Mama Jibar is gonna really love it. Y'all check it out. ክኣምን ኣይከኣልኩን። ብጣዕሚ ብጣዕሚ። My son፣ ወደይ፣ ብጣዕሚ ልዕሊ ዓቕመይ በቃ። ሕጂ ክሪኦ ከለኹ ዋላሲ ሕልሚ ኮይኑ እዩ ዝስምዓኒ። ብጣዕሚ ክገልጾ ዋላሲ ቃላት ይሓጽረኒ። ካባይ ንላዕሊ እዩ ዝሓስብ። ንዓይሲ ካብ ነብሱ ኣብሊጹ ንዓይ ይሓስብ። ወላ ካብቲ ዕድመ እውን ኣነ ዓባይ እንድየ፣ ካብ ልዕሊኡ ክሓስብ ዝግብኣኒ ልዕለይ ይሓስብ። ከምኡ እየ ዝገልጾ። ከምኡ ስለ ዝኾነ ኸኣ ማዕረ እየ ዘዛርቦ፣ ማዕረ እየ ዘማኽሮ ኩሉ ነገር። ብጣዕሚ ምሳይሲ በቃ ኦፕን ኮይኑ እዩ ዝቀራረብ። ስለዚ ነዚኣ መኪና ክገዝእ ግን ሓቢኡለይ ማለት እዩ። Yeah, I know፣ ሳርፕራይዝ ክገብረኒ ግን ስጋዕ ክንድዚ ን6 ዓመት ዝኸውን ሓቢእዎ፣ እተን ቁሩብ እንዳተማህረ ዝኣከበን ንዓይ ከሐጉስ ኢሉ ብጣዕሚ መግለጺ የብለይን። ንቐጽል። This for me, you help us out, secure the car for me. Brand new 2020 Compass, you know what I'm saying? Go ahead, go ahead, go ahead. All yours. Oh my God. Mama Jibar, hopefully she gonna like this. You know? Yeah, I like it. Yeah, I'm so happy. Yeah, I'm very happy. I like it. ካብ መጠን ላዕሊ ኣሐጒስካኒ። በቃ ደቅኻ ከምኡ ገይሮም የሐጉስኻ ንዓኻ ከዓኒ። Love you so much. Hopefully, Mama Jibar, for supporting my vision, for doing everything you can. Yeah, you know, I support you. Anything for the vision, man. Yeah, happy Mother's Day, anything for your vision. I think she loco, why she taking photos? Now that we have the car, it's time to go to Mama Jibar to surprise her with her own brand new car. And yeah, I have to drive 6 hours to the Bay Area because currently I'm in LA, and I have to drive the car to the Bay Area to surprise Mama Jibar. Let's get it. ክገልጸልኩም ዝደሊ ናይዚ ግዜ እዚ እዩ ቀንዲ ክገልጸልኩም ዝደሊ። ምኽንያቱ ዋላ ሓንቲ ኣድያ ዝበሃል ኣይነበረን። ከምቲ ኩሉ ግዜ ዝገብሮ ማዘርስ ደይ ክኸውን ከሎ ፍላወር ካርድ ሒዙ መጺኡ፣ ናይ ንግሆ ናይ ቀትሪ ከዓኒ ምሳሕ ኣብ ደገ እዩ ምሳሕ ዝወስደኒ። ቪድዮ ክንሰርሕ ኢና ኢሉኒ። ቪድዮ ክንሰርሕ ኢና፣ ቻለንጅ ክገብረኪ እየ፣ ኣበየናይ ሬስቶራንት እንታይ ዓይነት መግቢ ክትፈልጥዮ ክሽፍነኪ እየ ኢሉኒ። ሓራይ እሞ ካብዚ ዲኻ ጀሚርካ ደኣ ትሽፍነኒ ኢለ። እወ፣ ናበይ ገጽና ከም ንኸይድ ከይትፈልጥዮ መታን ካብዚኣ እየ ዝሽፍነኪ ኢሉኒ። ልክዕ ካብዛ ገዛ ውጽእ ክንብል ከለና ሸፊኑኒ ማለት እዩ። ሸፊኑኒ፣ ኣብ መኪና ክትድይቢ በለ ሕጂ ምስ በለኒ ብደገ ድማ ሃንደበት ከፊትዋ ንረእያ ብሓደ። Just hold my hand. So you don't worry about it. You're fine. You're fine. ከይወድቕ ብጣዕሚ ፈሪሐ። ከባድ እዩ ዓይንኻ ተሸፊንካ ምኻድ። ሕጂ ከዕልለኩም ከለኹ ቀሊል እዩ፣ ሽዑ ግን ከቢድ ነይሩ። ሕጂ ኣብዚኣ ሕጂ ናብ መኪና ክድይብ ኢኺ ምስ በለኒ፣ ኣነ ተጠውየ ናብ መኪና ክድይብ እየ ተዳልየ ነይረ። እሱ ግን ሃንደበት ከፊቱኒ ማለት ንርኣያ። Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. It's your car. Yeah, it's your brand new 2020. Here. You know, you want an SUV, right? I got you SUV. Stop trying. Yeah. Yeah. ናይ ሓጎስ እምበር ብጣዕሚ ሰንቢደ፣ ብጣዕሚ ሰንቢደ። ነፍሰይ ፈጥፈጥ ኢልኒ፣ በቃ ልበይ ብጣዕሚ ካብ ዓቐን ንላዕሊ ሃሪሙ፣ ልበይ ዲግ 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 ኢልኒ። እዚ ነፍሰይ ፈጥፈጥ ኢልኒ። በቃ ኣብ ጥቓይ ስለ ዝጸንሐ ከማን ንዑ ሒዘ ደው ኢለ እምበር፣ በቃ ከቢድ ስንባደ ሰንቢደ ማለት ዘይተጸበኽዎ ስለ ዝኾነ ካብ መጠን ንላዕሊ በቃ ተሓጒሰ። ሰባት ብሓጎስ ይሞቱ ዝበሃል ሓቂ እዩ። ብጣዕሚ ኢኻ ትስንብድ፣ ብጣዕሚ እዩ ከቢድ። ግን ናይ ሓጎስ ስለ ዝኾነ ማዘርስ ደይ እዩ፣ ሎሚ ኣይብከይን እዩ፣ ሎሚ በቃ ክትሕጎሲ እዩ ዘለኪ ገለ ኢሉ ኣተባቢዑኒ፣ መሊሱኒ ቀልጢፉ እምበር ብጣዕሚ ከቢዳትኒ ነይራ። ንቐጽል። ዋው፣ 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 ከምዚስ ንኹሉ ሰብ። Yep. Check it out. As you guys see, man, you know. Yep. በቃ ልዕሊ ዓቐን ተሓጒሰ። እቲ ሓጎሰይ ከኣኒ በቃ ንኹሉ ሰብ ይፍጠረሉ ከምቲ ናተይ ምሕጓስ ካብ ዓቕመይ ንላዕሊ ብጣዕሚ ተሓጒሰ። ልክዕ ከኣ ኣብቲ ክትሕጎሰሉ ትኽእል መዓልቲ፣ ኣብ ማዘርስ ደይ መዓልቲ ምግባሩ ከኣኒ ብጣዕሚ ካብ ዓቐን ንላዕሊ ተሓጒሰ ማለት እዩ። እስኹም ከኣ ምሳይ ተሓጒስኩም፣ ልክዕ ነቲ ሓጎሰይሲ ተጸቢኹሞ ምሳይ ተሓጒስኩም። ብጣዕሚ እየ ዝፈትወኩምን ዘኽብረኩምን። ከምቲ ንሓጎስ ናተይ ከኣ ንዓኹም። I'm very happy. Thank you, guys. You deserve it. You know? Thank you. You deserve it. Thank you. Yep. Yeah, you deserve ኢሉ። ግን ኩሉ ወላዲ ከምቲ ኩሉ ሰብ ንውላዱ ዝገብረሉ እየ ገይረ፣ ፍሉይ ነገር ዝገበርክዎ የለን። ግን ብጣዕሚ ምእዙዝን ምሩቕን ስለ ዝኾነ ጥራሕ እዩ እምበር ኣነ ዝያዳ ሰብ ዝገበርክዎ ነገር የለን። ከምቲ ኩሉ ሰብ ውላዱ ዘፍቅር፣ ከምቲ ኩሉ ሰብ ውላዱ ዝፈቱ፣ ከምቲ ኩሉ ሰብ ንውላዱ ዝገብሮ እየ ገይረ። ዝያዳ ሰብ ኣይገበርኩን፣ ግን በቃ ብውላዱ ይከፈል፣ ስለ ዘሐጎሰኒ ሓጎስ ይኹን ህይወቱ። እሞ ሎማዓንቲ እዚኣ ናይ ወደይ ምሳኹም ኮይነ ክሪኣ፣ ምሳኹም ሸር ክገብር ደስ ስለ ዝበለኒ እየ ምሳኹም ኮይነ ሪያክሽን ገይረያ ማለት እዩ። ፈቲኹማን ተሓጒስኩምን ክትኮኑ፣ ምሳይ ኢንጆይ ጌርኩም ክትኮኑ ተስፋ ይገብር። ካልእ ግዜ ብዝበለጸ ምሳኹም ክሳብ ዝራኸብ ሰላምን ጥዕናን ቅሳነትን ንዓኹም። Thank you for everything. Ciao.